Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, Romeo, anda kamot gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa ilay. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't ngamin ti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapudno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadayit iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat ado ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul nga mi namang lukata kon dito shop. Maibus nga mi ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo iti napasama kiniipag. No kasta, nang refugee shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung aminin amang lukat, gaputa masapul dati kwarta, nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Ay, sa bagay mo't kit diya. Naimbag taad dati pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma anasapa pimusay day di ipag. Nalabit, isukuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Ang imsa na bale. Mamati akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagayt nga agtrabaho. Kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liwliwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik nam, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti ko nambong. Talaga nga arapap day dinanang ang makaturpos kami nga agkakabsat. Oh, mutlagayam. Isu nga ipasnak mo kit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman ak iti balakad mo kanyak, bong. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga uray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day ta, bong. Talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat. Maladaw ka niti pagadalan niyo. Masaduta ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya. Kat mo dandani kan makalpas iti panagadal mo. Manulangin atawain. Ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklangan iti negosyo tayo. Anya. Ay, sus. Kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kailaat mo na simadot ka nga agadal. Basta, tatang. Saan kun amayulo ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane, Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda, mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading. Basta lakit di ka balak. Oray siyak mo't manang. At damit assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gaputa masirib ka. Pudno ti ko na ni Jenna, manang Hana. Masirip ka. Iso ang kabailam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi. Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan. Irwar yun dagiti assignment yo. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadon ka nga agadal. Una nang. Saan kun alapasan ti kurso? Saan kumatlaangan amayulo ti agadal? Anyan tulaangan nga iti masakbayam, no di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas matunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko.
Abom ka di at isa ni kwa kat maibus, wenno mabalin a mapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw a pulos. Nanang, saan to ama pukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makariing da. Dahil tula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Adutin lepas da nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti addina kadagiti assignments da. Talaga nga minamasirib ni Hana. Sapay ko tas saan to may barkada. Iti kasta, may lepas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam a pamigatan tayo, tatang. Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manantimangan no kastoy. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan itaabigat. Ay katuwan anak ko. Talaga akin na imas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu timangan. Alan, mga tayon. Wenmat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumatan ni Jishap. Talaga asanin ang maisuro di anak mo, Alma. Ay, wan nga rod primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, ngamawan pagadal da. Day tamot ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan na. Ala, bayam, padasag tuma na kasarita, bareng makaamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumot akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaeng no duwata amang bagbaga iti anak ta. Bareng dumngeg tumatlaeng kadata. Jenna, anyan to kaditi kayat mo apagbalinan? Wenno, anyan to ti alang makurso inton agkolehiyo ka? Kuwa manang, kaya't ko kumati ang balin honors. Iti kasta, matulungak tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta akapanunutam, ading. Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday dinanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Huwag nga rot manang. Sayang laang, taawanin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang. Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang. Ket si kamit ngay, anyan tumot ngay di kayat mo a kurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti saritan yu itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, kat amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, kat mamati ak, nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ni tatang, makaturpos tayo iti kolehyo. Pudnot ako na, manang. Katsapay la ko ma, tamakaturpos tayo atalo iti kolehiyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag.
ti makaturpos tayo. Gaputa daytoy ti kinabaknang adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amombong, mayatanak man kadagiti kakabsat ko. Tapay mat, Hana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat na kano ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat na kano mat ti agbalin a nurse. Nagmayatan. Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot dan iti kurso a kayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayom ko inton umay alawas. Kahit anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatak a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kamutin nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbagak kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ngay bagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Tastoy manong. Tasaya at latamit. Himbagman. Kahit dagiti ngay kakaanakak, kumusta damaten? Mayat mat manong. Busy day di pagadalan. Ano kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong. Talaga ang nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Kat sapay lakumata makaturpos da. Dahil daw dawat ko iti namarswa manong. Di makapagturpos da para iti masakbayan. Nukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo. Dahil tatin ako na ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Huwag nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Jak amo. Nuapay met nga mina, nagbanag met na kas ti anak ta. Nagbalinan asukir. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ka nagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilatan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen a sermonan. Kasangsangpit ko pa'y laang. Saan nakaasir-sermona ni nanang mo? No di kat bagbagaan na kalaeng. Ay, makapasuron ti kastoy. Di ta kayo man laangan. Sumra ka kon iti silad ko. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang lukatan ni Romeo ijay siyap na, nairanamat adim magas ni Primo, kat inanandingay na tikabsat na. Gapo tas anpay unay ang nakailiw-liwag, iti ipupusay ti asawa na. Kabayatan na, saan mo't ang makafokus ni Hana iti pagadalan?
gaputakas iti amana. Saan pa'y ang nakailiw-liwag, iti napasamak iti inana. Inanandi ngay matngarod daytoy ni Bong, agayim na. Iti sabali a bangir, agparparikot mat dagiti agasawa a primo ken Alma, gapo ken ni Teresa nga anak da. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nanang, tatang, ada akon. Nasaya ta simmangpet kan, Teresa. Wan, tatang. Kasta ka dilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akaduam dagiti barkadam. Ay, aday ta kayo man ako nakon, nanang. Rugyandak manen a sermonan. Sumrekak man laangan iti silad ko. Ay, talaga saan na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, primo? Basta bagbagaan talata kanayon. Sige, bagbaga am ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ta ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumutlaan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Wan anak. Nga mabati kayo ka nagiti kakabsat mo diti balay inton bigat, ha? No kasta, tatang, mapan kayo ijay shop yu inton bigat? Wen, ano nga min tinaskan nga ilepas ko? Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayag mat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan anak ko? Kadwam langan dagiti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayon to atalo. Kalaman nga rod, tatang. Kayat kumat nga minti mapanijay. Ken kayat kumat ti makasursuro nga agdait iti kawas. No kasta, manang. Nasapaan na pan ni tatang ijay shop na. Wen ading, matmaturog kayo pa'y laang itay. Ay, amom manang hana. Kaya't kumati tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalik ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di. Wan, angam sana bale ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at mat no kasta manang. Gaputa kaya't kumati makatulong nga agdait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wen ading, mayat mat no makasursuro tayo ng agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ana, Jane, Jenna, mapan kayo na di kusina, tamangan tayon. Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, at the klase yung intong bigat. Wen tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo langan amangan nga ituloy mi ti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Magantayon. Alangarod anak ko, umuna kayo na di kusina. Sungbatak pa iti awag ni Tito yo aprimo. Bayaw Romeo, umay kumanalaan ti impadait ni primo akawas. Kasta ka di manang. Apag iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni primo, gaputa na sapa mo tarimwar itay. Kasta aya. Wen bayaw, iso asyaklaang ti binaun na nga umay mangala. Masapol na kanu nga min inton bigat. Alangarod di pag. Mabit lang. Isupot ko. Ay, wen bayaw, apay nga kaslag may saka ba't dito'y shop mo ita. Wan nga rod manang. Nagbakasyon nga min nagiti katalag ko. Iso na ito agmay saak. Hana, manun abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wen bong, kat pagyamanak, tain-inot mo ta na makailiw-liwag kami kada tatang. Nasaya at matnukas ta, Hana. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, amakit kita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang saan mila tamaliklikan ti agliday. No kas tamalagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na Hana.
Talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasing patday dinanang yo. Wen nga rod, Bong. Ken maysa, babastit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamat agpasyar ije balay da Romeo. Ne, wan nga agpayso. Nabayag mo ton asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudya na pantayo ije balay da. Hindi maitamon day di ipag. Wan, day tamot ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay gapo iti sakit iti puso. Win nga rod. Kain kaasi dagiti anak da. Ubing da pay. Ngam naulila dan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gaputa na nakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo, nanang, tatang, isurot dak inton mapan kayo ijay balay da Tito Romeo? Wan anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kunan ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasarijay. Kat numanupay laang abulan tinapalabas. Sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo kadi akailiw dagiti kakasinsin mo? Kwa, nanang. Siyempre, kailiw ko mat idaan. No kasta nga rod, sumurot ka kada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Hay, makitan to No makasurutak, tatang. Anak ko, umay ka ninyo kusina tamangan tayon. Masapa kayo ang maturog, tanda klase yung inton bigat. Wen tatang, makantayo pa'y nga ron, sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga rod, intay manganan. Mabisinak matan. Uray siya. Mabisinak matan. Nala, umuna kayo ni di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yu aprimo. Sige nga rod, tatang. Kayon. Oh, hello, manong primo. Nakaawag ka mat. Apay ka di? Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo. Wen nga agpayso, tatang. Anya ti imbaga ni Tito Primo. Kwa anak ko. Kaya't da kano ti umay sumarungkar di ti balay. Ay, nasaya at mat tatang. Nasumarong karda dito'y. Kailiw ko matan ida ang makita. Uray siya, tatang. Kailiw kumatan ida. Uray ni Manang Teresa. Kailiw kumatan. Kasta ka di? Bayan nyo, ta umay na kanwintun umay alawas. No kasta, tatang, kadwada ni Manang Teresa sumarungkar? Na ito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O manong primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko Ada ka di ipadait mo? Awan, ading ko. Di magasak. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado ije balayo. Ay, una manong. Excited nga roon na kita anak ko. Kasta ka di. Wen, nang roon na ti buridak ko. Sana bale. Ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jai. Ay, una. Kanuan gayam, umay kadimat ni Teresa? Ay, jakam mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Kasladi na kaya ti sumuraw. Mayat no sumarungkar da Titong Primo, kanti pamilyana. Wen nga rod, Bong. Iso pasensya ka pa'y laang Saan ka pa'y laang matulungan iti project time tun Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak langan ti mga ramid iti project ta. Agyaman Bong. Talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang amangan no nagpasugnod kan. Ha? Ay na, sa anak tong agpasugnod, Hana. Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat makapagbabanding kadag iti pamilyam. Sana bale. Bumawi akto intun sumaruno. Ikarik day ta. Ala, wenen.
Awan pagdanagam kung naktumet. Maawatan ka. Kat siya kung timakaam mo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti ipapan mi ije balay datitom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da kameten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan, tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayam ko inton bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo, ngam dagiti kakasinsin mo. Saan mat akas ta, tatang? Basta inton maminsanton tiyo umaiko. Nagkarumatan ni Teresa, primo. Ununaan na pa iti papananda kadagiti gagayam na. Alah, bayamon. May stress ka laeng. No isulatan ti pampanunutam. Wen nga may mayat matlaang kumano kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't ket di Ang kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumangay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita mo't ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, primo. Bareng makaamiris matlaang di anak ta. Kat ituloy na matlaang ti agadal. Tapara matla day ta iti masakbayan na. Anak, madamdama lang. At danda titong primo kan titam Alma. Wen tatang, ngam sayang, saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wen nga rod. Hanggang sa nabali. Kadwadan to kano intun sumaruno nga umayda. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay, tatang. Sa mat siguro akasta. Amang ano dala pa kakumikuman na. Wen ket nga taa, tatang. Ala, mabit laang nga ron. Ayabakon da Jane kan Jenna. Sige, ayabamidan. Apagisunto, no addan da tito kan titayo. Kumusta kayon kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta, tito. Baragsakan iti daytahan na kaanakan. Kat da kayo mo't ngay, Jane, Jenna, kumusta mo't ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Uray siya kamat, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kan ni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapu nagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat da nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simmadut metten. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsik, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagakan kwa na. Gaputa saan na kami atang denggan. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin kwa na? Ano saan nyo? Patsik ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay ko mga rod takastading ko. Kaya't milaunay ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudnureta, manong. Naitamat lang ti kanayon ko nga ibaga karagiti anak ko. Nasaysaya at matlaang no makaturpos da iti panagadal da. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita, agawid kayon? Wen, hana ka anakan. Nasken nga agawid kamin. Kitne, malaman. Sige nga rod, tita, tito. Agyaman kami unay ta sinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan. Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, wen? Wen, tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumati sumarungkar ka na kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalagip dagiti agasawa a primo ken Alma, ti sumarungkar ije balay ti kabsat na. Ingkaddengdang arod nga isurot ni Teresa, ngam saan akayat ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Alangarod kakanakan, agpakada kami. Kitne, malumain. Sige nga Rod, tito, tita, agyaman kami iti sasarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot tito, tita. Ay katun Da kayon tumot ti awisan mi ije balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen tita. Wan manang, da kamin tumat ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talaga ngamin na nagagat ng agadal. Day tangarod kat. Sigurado ang makaturpos dagijay iti panagadalda. Ay, sapay ko makapanunot mat ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mat laing iti kursuna. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kursuna. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsong lang amin ti anak ta kadagiti kabarkada na. Isu nagbanag akasjay. No kasta, saan akadwa datitum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga Rod, Bong. Tapay ka no. Sigun kada tito ken tita, adda kano na panandamanang Teresa ken dagiti gagayem na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asaan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, Bong. Al-alukuyan nga Rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy matlang nga agadal. Kasta? Wen, ket sapay la ko ma, tagtuloy matlang nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Adda gaya magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo ditoy. Mayat ano kasta, tatang? Adupay ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita anak. Isumat lagayam nga inalayo ni nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga adu ti agpadait. Husto ka anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati ditoy. No kasta apaya bandak nga agriperi ti lugan. Bilibak at talaga kada kayo, tatang. Nagadu ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agriper iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang anya. Wen nga Rod, Jane. Adu ti amo na at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, kat day tati makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading,
Gaputa malaksid iti shop na, at dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang kanitatang anya. Katwan nga ta, ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang, responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan, Alma. Masapa ka mutla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat nuagin na naka. Sana bale, tadamot dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kaya't kumot ngamin ti agtalinaad pa'y laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, Nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Nanang met sa anak anabartak. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurom ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay, pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itatana ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti bagbagami. Saan ko nga ruda kayaten ti agadal? Apay ayang amin nagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti aramidam. Kad saan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan kayo na sumanirmon. Marangranga! Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Oray siyak, Manang. Tumulong ako mat. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan kini Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Wen mat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan ama nang. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasaak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Ngam saan ka unay nga agbannog Nang runa kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw anya. Kun nga rodhana. May san atawon tinapalabas. Sipud pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamatan iti high school. Kun nga rodhana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. Adamot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti apo, awan nagbali na parikot ko iti naunang anak ko. Uy, nading ko. Talagang amin, ananakam day nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, ano kuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehyo into no may atawen. Mayamanong ta sakto ti mang bagbaga iti kaanakak.
Baring denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Intun umay abulan gaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wayne, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras at talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno da ita. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Naku na ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laang, kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, Manang. Kamaudyanan na, makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka, agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jana. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Win Manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa, anak, di ka di masayangan. Ha? Anya ti kaya dyan sa Nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawan. Pasensya kayo, Nanang. Ngam talaga ngamin amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak? Mabalin mo lang ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Pagadalan da ka. No lakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Ana, anak, intun bigatan ti graduation mo. Maragsakan para ken ka. Agyaman ak tatang. No si bibiyag pa'y kumaday din nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsek, sa di naman tiayan ni nanang yu ita. Naragsak mo't na jay para ken ka. Wen tatang. Mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriingin ton pikat. Wen tatang. Uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlagan iti high school. Wen tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumba nga pagyamanam kanyak. Obligasyon ko na ita, kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Pagyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wen bong, congrats matkan ka. Ay na, maragsak ka na. Igaputa ag kolehyo tanto matlangan. Uray siyak bong, maragsakan ak launay. Gaputain inot matlangan amatungpal dagiti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makita ka nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Oray mat dagiti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Anya ti mapasamak, itata nakaturpusan ni Hana iti high school. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ana pauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan ni Romeo, gapu iti umadanin a panagturpos ni Hana iti high school.
Nakunamat ni Primo, ano nagtuloy kumamat ni Teresa ang anak na, kat agturpos kumamat ten iti kolehiyo. Naglabas nga rod ti aldaw, kat nadanon ti panagturpos ni Hana iti high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hana, congrats kan ka! Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamat langin iti high school. Uwan nga rod, uray dagiti dadakkel ko. Nakaragragsak damat. Oray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat ti ragsak na. Pudno dayta, nakita kayo nga rod itay, madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti panagturpos mo. Oray siyak, Bong. Jack mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umay kan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkel ta. Agur-uray dan kadata. Ita talaga turpos ka ni high school. Anda nga akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Alang arot, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya at manan ti panagadal mo. Iti kasta matungpal ti arapam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak na sayaat. Gaputa kayat ko at talaga ti makalpas iti kolehiyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti Masakbayan yung agkakabsat na ita. Ket ti kanayan ko nga ibaga ka na kayo, ha? Dayta ti kinabak nang ading tumapukaw. Laglagi pan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa daytoy ti armas tayo amang sango kadagiti panubok. Pudno dayta. Taure no awan kinabak nang tayo. Uno ure awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakkel tayo. Kenday ta ti armas tayo asumango kadagiti panubok. Agkolehiyo ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-adda nga aggagetak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadal da. Nang runaket addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo, isuntumet ti katulunga mamang paadal kadagiti kakabsat na. Wan matket di amanong. Daytamot lang tinakuna na kanyak. Nagitintumot ka no addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana. Saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Daytamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka din? Wen, Bong. Sika ngay. Uray siyak, naka-enroll ak mo ten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din. Uwan ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din. Wen, agawid ak madtan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Ala nga rod, Bong. Patgak ti awis mo. Anya ti ko ng Primo? Umay agpasyar da Romeo kan dagiti anak na dito. Wen ka no, Alma. Dayta tinakuna kanyak ni Romeo. Ala nga rod, tamangi sagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pagaayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo ko nam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ayun gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tan. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumaromyo, kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang? Wen, anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sarong karda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana,
kolehiyo nga minen, iso nga amangan no mairanangad na pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod tatang, ngam jak maipasigurado, no adna akto inton umayda dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigatan tatang. Ngam talaga akastoy ti kolehyo. Nang runa, kat adu ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Basta tay kanayon kung ipalagip ken ka, ha? Saan ka pa ila ama kay boyfriend? Una ang pa iti panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayat no kasta, anak. Aywan kayam. No saan ka lakid di ang makumikom iti pagadalan nyo? Intay to man sumarungkar kada dito yo aprimo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamot tan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala nak. Wala nagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wan nga rod, Bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod, oray siyak. Mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamutlaang. Saan la day ta? Agpada ta pa iti kurso. Wan nga ron. Jack ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Day ta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angang nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay da Tito Primo. Wan. Nabayagmat nga minan asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay mo't di Manang. Kailiw kumatan nida. Oray siyak, Manang. Kailiw ko matanda dito kan tita. Kastamot ni Manang Teresa. Uray siyak. Kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayagmat na asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapas tayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay ama pan maturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang. Ilapas ko pa nga mintoy activity mi. Masapol amalpas kon. Itikas ta sa anak ang maurnungan. Nay, kita ama, anak. Amangan no malabsam mo tantag puyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan tatang, maturog akton. Apaman amalpas ko daytoy. Da kayo kitni tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalom kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuama ko niti trabaho. Agsakit pa iti bagbagik no awan aramilag. Alangarod tatang, ingkay maturugan. Iti kasta, makainan na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramida. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti may sa agayim na. Agawid tumutla ka no, apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumit na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang ti madmadlaw ko, Primo. Sa bagay, mayat matkit di iti kasta. Mayadayo kadag iti sung-sung nga barkada na. Awan tinasayat a masakbayan na no dagiti barkada na amang nginom ti kadkaduana. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta. Kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana? Sika ka din dayta? Wan Manang, siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos?
medyo nabayagmat nga minan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami latamat manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanu nga agadal. Gaputan ay barkada ka. Pudno day tahana. Nakaturpusak ko man no sa anak nagsardeng. Nalabit, ada kumapayan trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin manang? Mabalin mo lat ti agtuloy nga agadal. Maragsakan kami, tito, tita. Tanagkikita tayo manan. O nga ro, tito, tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo matan kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo? Nasaya at matlata, tito. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang yo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang yo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakadanagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada alma. Uwan manong. Talaga nga agi iniliw lang iti anak ta. Gaputaman manumat ang makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngamin na makumikom. Pudno da ko na manong. Akat, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon arumuar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumaiti okasyon. Masayat ano kasta? Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kanu ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, amangan no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin, no kasta nga awan klase may, tultulungan na dagiti kakabsat na. No kasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kamin. Sana bale, sumarungkar kamin tumanan. Sige lang, Hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkaryod iti balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Uwan nga ron manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Manmano a makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan manang, mapan kamin. Ang mga numatagtakanan ni tata nga uray kada kami. Alma, nakapanaw da Romeo. Uwan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas de dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. San laday ta? Nalailo da pay. Kan nasisingpot da. Talaga nga imalad akan ni Romeo. Kan day di Helen. Pudno day ta. Nasingpot nga min day di ipag Helen. Saan laan nasingpot no di kat masirib pay. Nanang, tatang, Oh, Teresa anak. Kunak man numat maturog kan. kaya't kayo kumaakasarita, tatang, nanang. Kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon.
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkadang ni Romeo ti sumarungkar iti balay ti kabsat na, tapno makapagbabanding damanen. Nadanon nga ron ti aldaw nga isa sarungkar da. Kat maragsakan mat ni Teresa, iti isa sarungkar dagiti kakasinsin na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakapanawon da Romeo, primo. Wine, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangan tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay, napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod, kasla nangeg ko pa'y nga rod itay, ngal alukuyen ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyan nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang, kat gapo iti daytan, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anya, taapay mat nga agyam-yaman kanyak datito kan tita, tatang. Gapo kanukin ka. Kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso, tatang. Nasaya at mat no kasta. Iso nga rod nga nawagan nakita ni Tito Aprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal, tatang? Siguro, natignay ti riknana. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gaya man ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gapot a manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsung lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna. Wenbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha, yamam munak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag ta nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad adal ka manan? Saan mo tanan? Ngam, masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Sana bali, manang. Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam, may ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkiti Alang arod, manang, agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun kaya, manang, iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, manang Teresa. Oh, Teresa anak, agbasbasa ka mat gayam iti librom. Wan tatang, naku na ngamin ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakelan ti nagbaliwam. Gapuday takin ni Hana akasinsin ko, tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan nak. Gapuday iso nga ububing, ket iso tinanaknak man. Talaga anak manday di akasinsin mo. Iso nga agyam-yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ka kumaita. Ket makibarbar kada kapaylaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Ket day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Hana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari je balayo. Wan gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyari je balay? Ket oray syakmat, saan nak pa'y mat nga impasyari je balayo? No kayat mo,
Ije tabalay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamok mo't ni tatang mo. Kasta mo tin dagiti kakabsat mo. Sure. Umanugot ak iti day ta asingasing mo. O sige, mapantay ije inton Sabado. Kanayon ngamin na dito'y pagadalan nga aramiden ta dagiti project ta. Wan nga ron, kasanumat ngamin. No kasta nga agawid ako ni Jebalay, tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong ak pay iti trabaho ije balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrek ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, Manang Hana, adamot ganyam sa nga ilim. Ah? Wan Jane, iso ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manong Bong. Maragsa ka na kamakamukan ka. Kasta akmat, Jane. Makasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Tata, kaadalak ni Hana, Seafood High School kami. Wen, si kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, tata. Maragsakan ak amak-amamo kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasar ka diti palay. Tata, gaputag pada kami mat amakumikom kani Hana ije pagadalan. Manang Hana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay Manang, agar aram kadikan kaday jay akaadalam? Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Ah, kasta ka di, Manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka, anak. Nailipas mo mutlaangan ti kursom. Agyaman nanang, tatang. Agyaman tainikandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudnuti ko na ni tatang mo, anak. Napatag ti adal. Ngamin, day tati kinabak ng adin tumaagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sa anak-anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga ado ti pakakumikuman mi ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ay, gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam, manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-aplaya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamot, Hana. Masirib kamot. Hana anak, adaman damagak. Anya ka di day tatang? Agar-aram ka di kan kanibong akaadalam. Kuha tatang. Saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa, agadal kami pay, tatang. Nasayaat nga rin no kasta anak. Kunaklakit din no agar-aram kan ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag tatang. Tong palot ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag. Kat inton makaturpusak. Kat maadanak iti trabaho.
tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho, anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanon timang rugiinton umay alawas. Maragsakan kami para kan ka, anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno adda aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka, nag-examen kapay kuma. Kayat ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Alma. Saan pa yan namapmapa no kasta nga awisan dagiti sigod agagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa, primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal matlangan ti arapaap ta, ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idi nagabrod iti dua atawan. Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wan, kat mayat mat daytoy a negosyo. Gaputad dalat tamat umay agpadait ditoy. Ken maysa, dito'y damatan agumatang iti tela a masapul da. Daytoy gayam ti siyap akanayon mo amadakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam italaam amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito iti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di taawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Araramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin anaaramid itay? Gapot adupay dagiti kamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kaya sa anak pa'y mata makaturturog. Basta, manang. Agi na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bale, nalakalaang daytoy. O sige nga, Rod. No dayta ti kunam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, bong? Una. Kayat kamat ngayam amo kadagiti dadakkel ko. Kas kanyak, inyam amo na kanitatang mo. Kastamutan kadagiti kakabsat mo. Isu akayat kamat nga ipasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda kayan ayat nak. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asikati kasingadan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kinapak na, adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas ang napauluan. Kinabaknang adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Awisan na kay Jabalayo? Una na, nagpasyara ko ni Jebalayo. Iso nga ita, si kamot ti awisa kay Jebalay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakal ko. Saan nga ta nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpat dagiti dadakal ko. Kasmatlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, ket ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Alang arod bong, no day tati ko nam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong bong. Ijay da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Ah, Manang, agbagay da manong bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana. Ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Ala Hana, mangantapay. Adu ti insagana ni Nanang amakan. Naimas ti loto ni Nanang. Agyaman akbong. Malagip ko lakit nga roday di nanang. Ha? Ala Hana, di kan agliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga. Paspasablugan naklatta. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di, manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog matan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kada Nanang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi. Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya kung ti mga ramid kadagiti daduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana, nasurutam ka di matlang tinsurok kan ka? Wan Manang, nasuruta kon Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itimat. Saan mat Nalalaing lata ni Manang Hana. Aywan, apay nga awan pa'y lang ni Manang kat malaman. Amang ano inton madamdama sumangpet. Adan to day jayon. Amang ano saan pa'y analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sa bagay matkit di Alang arod, agluto akon itiin na poy. Tapno si daon tulaang ang tilutuan ni tatang inton sumangpet. Sige Manang, ituloy ko pa'y nga rod ti aramidak nga assignment ko. Dito'y akong salas. Iti kasta, malukatak adagos tiri daw nung kasta sumangpet ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko paikit din na nailepas ti aramidak? No problem, Hana. Siya kung tinang ituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tigas ta, makainana ka. Nakababain paikit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayan da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot paikit din ni tatang ijabalay. Alang nga Rodan, itulod ka lang yan. Agpakada tapay, kadananang kang tatang. Saan ang maisina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na. Bayat ti panaturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Anak-anak,
Nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimusay da dinanang yo. Wen nga rod tatang, kat maudi mo ton a semester ko daytoy. Agtor pusak ton. Wan anak. Kat agyam anak ta tinungpal mo ti karim. Alip pasem ti kursom. Wen tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati pa nagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak dahi tiyay. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo, ket maawis tayong tukano iti balayda. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rudan ti sagot tayon to kanihana. Kasta aya, Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kankwana. lakit di sana napili day nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kenkwana, sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta, kat dayta mo ti dayawak launay kanihana. Kat itatag turpusan, sapay kuma, tasaan lakta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin a panagturpos ta. Uray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot langan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anya, bong. Ngamin, sikat tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad-adal ta. Saan kasi mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibkar mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipod pimusay day dinanang. Siya kung tinagbalin na katulungan ni tatang, amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti day ta. Dayawon ka launay, Hana. Gaputa kinabaalam nga inggidan ti panagadal mo. Bayat at tultulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipod na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Ket ita, agturpusakon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang. Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Ken bayat nga agtrabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya at date na plano. Ang saan ka nga ta amarigatan? Saan mat siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talagaan na idumduma ka ang kabsatan na. Man-manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gaputa ipatpatag mo ita. Wan manang. Ngamin, kayat ko mat makaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day tahana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal. Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga graduar, kan amin nga adda ita dito eh. Umuna ti amin, kayat ko nga yebkas tinalaos apanagyaman ko iti Diyos. Gaputan na tong palmatlangan ti arapap ko ama katurpos iti kolehyo.
Kan agyaman akbat. Gaputan ay tad kanyak daytoy nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak, bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na. Kayat ko man paya pagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina, kan ama kada kami atalo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak. Gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo anaimbag Kayat ko makaturpos kayo matiti panagadal yo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon nyo nga ibaga ka ni tatang. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubok. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang hana. Agturpos kami mat iti kolehiyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan masayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo? Wen manang, saan to amasayang? Gaputa igaed mi ti agadal. Gaputa day tamot lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Un Jane, adda ka din ni manang mo, Hana? Wen manong, adda dito ni manang hana. Oh, Jane, asino ka diti sa nga ili? Apay adi mo pastrikan. Ni manong Bong ti sa nga ili, manang. Oh, si kamat gayam Bong. Ala, sumrit ka. Dito'y tayo unag ngagsasarita. Un Hana, pudno tinangag mo. Ay ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak daytoy. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan kaidi. Gapot agad adal tapay lang. Kwabong. Ikan nakpay kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agda nagana. Saan ka nga apuraan amang sumbat kanyak? Tinapatag. Naibaga kong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Katsapay ko ma. Tamakauray ka. Una na. Nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Kat no bilang tadanton na talgad apang gadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations. May saka ka na giti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Kat itata nakapasa akon. Agsapulak iti pag-applyak tatang. Sika ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga ibaga, ha? Panawan mo ten tapno ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa'y laeng. Kabaalak pa'y pagadalan na iti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kayat kayo latatulungan. Iti kasta, saan kayo na marigatan? Pagyamanan kay ti dayta, anak. Talaga anak kasaysaya at ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamaan yu dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. El Oro con Sangre! Pinapalabas na disgrasya ni Benito Acatalic ni Esteban Gabriel
Idi pinataray na itos to tigabalyo na, a pinanaganan na iti Brutus. Inarayat dagiti mannalon a nakakita iti napasamak. Imbes anasyan ni Esteban, idinadamag na tinapasamak. Binabalaw na kitdi ni Benito. Iti may sabong daway, linailo ni Esteban nilulita nga asawa na. Ay ayaton unay nilulita ni Esteban, ngem saan anaragsak iti sidong daytoy, gaputa kayarigan na ti Marames, nuikutan ti asawa na. Iti papan ni Esteban iti poblasyon ti San Gabriel, kinablaawan ni Idita atendera ti arak. Ngem nasair laing ti babay, iti saan anasayat a panagsarita ni Esteban. Ket itagagayem, denggan iti tuloy ti nobela tayo anapolwan. El Uro con Sangre! Ang patay naman naman! Diyos naman ang asi! Kaasyan na kami! Aglingay na kiti-store mo, Idita. Senyor Alfonso! Shh, di ka na liwawa. Hoy! Ang supli kayo! Siyak ti Samuel na kayo na Indio! Ni Senyor Esteban, Hoy! kinabutang dagiti tulisan? Iso di agpupukaw. Juan Senyor Alfonso, Yo! Pejay, rimarin iti taberna. Rumarak nga rudan, dito ipagtagilakuan. Ang supli na kayo na bandido! Nasigla ta talaga, iti pinaltugan ni Amigo Esteban. Yo! Saan lakas kanya? Awan ambok, iti pinaltugan. Ha? Kitkitaan na ka, Senyor Alfonso. Si, Dita. Asitgak ni Amigo Esteban. Kaya wag tilaing mo iti pinaltugan, Amigo. Ubiyag pa idinsuro na iti papa, no kasano ti panagigamit ti paltog. Kang runan, no kasano ti omno, na panakilaban. Kasta. Imala ka nga ron, iti day di papam, Amigo. Talaga na iso ti timawida kamigo. Sigon kadagiti kaamam mo, wenno gagayam day di papa, kat idayaw da, ti kinasiglat day di papa. Isuro nakmat ngerod, Amigo. Kayat mo na isuro ka no kasano, ti panagbalin na nasiglat, kinatured, amigo? Kaya't kula unay. Iso nga isuro na. Oh, apay Benito. Senyor, diyo kadipay nadamag? Anya da ito, Benito? Agraira ka naman ang dagiti bandido nga agtaktakaw ka dagiti dadakkel a pwesto, ijay merkado. Saan dalaengen nagkamali na agaramid iti kabulastugan dito San Gabriel? Siyak ti makasawda. Senyor, Delikado nagpaiso dagijay. Iso asukurem dagiti sigod na pasurot ko, Benito. Mitingek edad ito'y villa. kaano senyor, ken anya nga oras? Isurat ko langen. Juan, agarami dagit isurat ta iso ti daron mo kadakwada. Entiende? Wen, senyor. Anya ti kinunam Benito, at damanen natakawan iti sentro. Wen, Pedrita. Iso ang madanagan ita ni Senyor Esteban. Ay, talaga ang madanagan Kasanon mo diti Hacienda Gabriel mati mapanunot da asarkan. Tilaunay ka marin. Ay, adama ko, Pedrita. Nang runa kat sakti para bantay kadagiti kamarin. May sagmakaklakit day no adda makastrak dito ya bandido. Apay ngamin adi mangalan ni Senyor iti gwardya. Mapanunot na kumadayta. Ibagam
Uray kat pagimbagan mo't lang ti Hacienda Gabriel dayta. Ammo, Pedrita, uray pagimbagan ti asyenda, no imbaga na asaan na akayat, awan ti maramidak. No puraw kunana, talaga apuraw, di mon mabaliwan tinalpasnan nga insawang. Dayta mo't ti madi nga ugali ni senyor. Kinapudno na ado ti madi nga ugali na. May sursurot at paikit din awan ti maramidak, tay sumot ti mang bibiyag kadata. Ay, Isuasi ka, Pedrita. Saan ka kundi kontra, no adar aramidak asan amay parbag. ala makamo kan Benito. Awan gayam. Agamak ni Senyorita Lolita a pumanaw manin ije Villa. Tapno mapan iti ayan ni mamang na. Iso asya kun ti mapan ijay. Anya nga minti bagana iti inana. Diyak amao. Napatag kanumat. Iso ang mapanaklat Bareng marana akon ni Mrs. Domingo nga ina ni Senyorita Lolita. Ibagak ka no ang mapan ije Villa Gabriel. Awen uray kat awan mat unayin ti adong nga Abraham dito'y balay ta. Di mapan kalata. Dito'y akon, Mang Antonio. Dahito iti bayad ko. Sige, Mang Antonio. Agan-anad kayo, Sapay ko matamadanon kon ni Mrs. Domingo di Tabalayda. Napintas mo't balay at di makulan ni Senyorita Lolita. Kalaingan na lang ti kadakkel a balay. Medyo daanan. Nga, nalagda ti kagawaan na. At damat ka ba ulanda iti biyak nga amok? Ngam, talaga lang amin anapakumbaba ni Senyorita Lolita. Nakakandado da iti ruangan ti bakod da. Apo! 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 Naimbag nga aldawyo, Apo! Agyamanak. Ni Mrs. Domingo titinmanaw iti tawa. Si Kamat Gaya, Pedrita. Wan, Senyora Agusta. Umayak man. Ala, urayan nak dita. Daw may kulukat na tarwagan. Ay, agyamanak. Nadanon ko matlaang tigagaram. Anya tigagaram, Pedrita. Amo ka napatag. Ta di ka lakit di umay dito, no saan nasisita da ita. Inbaunak ni Senyorita Lolita nga anak yo, Senyora. Oh, di nakawagan iti kasta. Di nakawagan iti Senyora ta saan ka dunya. Rumbang laakas ta ti awag ko kada kayo at amo mi jay anak yo. Saan, Pedrita? Diyak kayat ti kasta. Tangay inauna ak nga dayo ng sika, awagan naklatan iti manang. Wala nana. Saan Basta di nakawagan iti Senyora. Diyak kayat ti kasta nga awag mo kanyak, Pedrita. O kat apay ka no. Anya ti pakasapulan di anak ko kanyak. Napatig ka no ti ibagana. Sayang, tadida kay nadanon idi imay kami. Kasta? Imay kayo kan ni Lolita ditoy? Kaano? Idi na minsan nga aldaw. Ngam awan tao diti balayo. Napanak aya, idi na minsan nga aldaw. Wan. Awanak dito ay kaputa sinarong karak ti amigak. At dangamin sa gubanit na. Isumot lagayam adida kayo na danon, saan nakagbaybayag, Agawid akton, no maibos ko da ito naimas a merienda. Ala, Pedrita, at dalatak ang kadaitan. Maawatak mat. Akat ni, ibagam tulatan ka ni Lolita ang mapanak ije Villa.
Jakla maibagano ka ano. Wan manang. Ay na, maikawak ang mga wag kada kayo iti kastoy. Baknang kayo ka. Ay, sus, Pedrita. Saan kami abaknang? Kan oray mampay no baknang kami. Adda iti tao day ta. Da kayo timmalaan ni Senyorita Lolita. Kaya't namot adyak awagan iti Senyorita. Nga mipilpilit ko Diyak kayat nga adda masao ni Senyor Esteban. Husto kay ti day ta, Pedrita. Ngam no siyak, awagan naklatan iti Manang Augusta. Benito, kaya't ka na makasarita na imbag. Napatid. Anya day ta, senyor. Magapanawag iti mabit. Nisisita ti papanak iti Espanya. Agawid kayo ijay lugar dagiti nagkauna kakabagyan nyo, senyor? Agbakasyon laeng ni siya. Nisisita ti gagarag iti Espanya. Adda kano nasarakan ti madras tami as surat day di papakan ni siya. Anya kano nga iti ibagbaga ti surat day di papayo, senyor? Saan da na mo? Siyempre, saan da na mabalin na lugatan ta saan na para kadakwada? Unmatkit di senyor. Bilinak ni si Benito. Oh my God. Ijay biblioteka ti pagsaritaan ta. Jakayat na adda sa bali na makangeg kadagiti bilin ko kingka. Idulin mo na ito na revolver. Amo meten na usaran da ita, kain suro kamot ideng Benito. Senyor. Apay nakaslan nervyoso ka ita. Kasano. Itapay nga agdinamag ti panagraira dagiti bandido ti ipapanaw yaw. Nakasaganan dagiti gwardya na sigod na pasuot ko, Benito. Ama mo matanida. Wan matkit di senyor. Saan agmut na agbayag iti Espanya? Nisisita na unay ti papan ko ijay. Agan-anad kayo iti panagbiyahe o, senyor, Masapo lang makasubli kayo adagos dito Hacienda Gabriel. Talaga na saan agbayag iti Espanya? Kinapudno na. Saan na pumanaw no di nasisita la unay. Yam sana bale. Agtalag ni siya iti kabaylan, Benito. Ken iti kabaylan dagiti armado na gwardya. Iso dati kaduam namang protektar iti Hacienda Gabriel. Agyaman nagtumpal kayaw. Iti bilin ko nga agumong tayo ita. Dito sinto ti purok tayo mananaon. Ang mumia na patun ti bagayo kas panglakayan mi ngagtaltalon dito Hacienda Gabriel makalob. Agyaman loob kasta. Kas pagamuyo mait. Nalpasan ti panaganay. Naisagana tayo dagiti irek may tulod iti kamaren. Ti amo tayo ni Don Esteban Gabriel. Dirigat na. Awan mo ti mabati para ka dun, May. May bayan mas aminan ka ni Senyor Esteban tinaapit, May. Dayta nga roti, gapuna, nga agmimiting tayo ita, kakabsat ko ida. Sang-sang kamay sa tayaw, amapan ijay Villa Gabriel. Agpakaasi tayaw. Kisayan na pailang ti, alain na nga abang titalon, ita, panag-aapay. Bayad na ito! Uray dyan ako mismo, kalawaan iti taltalunan dito Hacienda Gabriel. Dandani awan mo't mabati na kanun may. Aging kat sumarunaw, panag-aapay. Kasanunod naman. Daklo na iti
70-30% sistema ti panagbingay. Talaga Sinasaod da ita. Uray 50% la kuma. Dayta, dawat tayo, kakabsat. Iso sangsang kamay sa tayo, mapanigay Villa Gabriel, inton bigat. Talaga adakkel ti panagtalek ni Senyor Esteban kanyak. Agasem, intalek na kanyak to'y may sa pistola na. Usarek kabayatan ti kawan na dito'y Hacienda Gabriel. Kasla na paklanak matan na kabalyero, no isalikad ko na ito'y. Sakon to isuot tay guma sapatos ko. Kan agbado ak itikas itibado ni Senyor Gabriel. Wen, nakaurnong ako nitinsagsagot kanyak ni Senyor adinan kayat abado na. Tagijay ti pagpilyak iti isuot ko, no inak agpasar ijay away. Wanawanak dagiti mannalon. Nay, mabisinan dagiti kabalyo. Inak pa'y puruwakan ida iti kanenda. Ken digusak pa'y gayam ni istalyon. Pagsakayan manen ni Senyor amapan ijay sentro. Umaya kon, gagayon ko kabalyo. Ikan kayon iti kanan nyo. Mariknak, ikinapanak kelita ni Benito. Gapu iti taleg na ipapay ko kiniso. Dagla mabasa ti panonot na. Sang kay roar na di revolver na intaleg ko kenkwana. Sa isam na isam. Maragsakan matilo. Sabagay, awan dua-dua kini Benito. Nasubok kon ti kinapudno ni iso na agserbi kanya. Mapanakitayam na. At dapay bilin ko. At dayta, nagpulatan ni Stalyon, Senyor. Kaskada kayo. Di naglamyongan Benito. Awangan no naibusan tayo shampoo na. Ay, adupay, Senyor. Apag isunto inton sumangpet kayo nga gapoy di Espanya. Masigurado nga adunto manen ti isang petyo arigalaw. Kang runaan kada gito'y ipatpatigyo at taraken dito'y Hacienda. Talaga, kang ruran kinistalyon. Ngamne, saan laeng nga nistalyon ta si kaswem iti osto Benito. Asikaswem amin dagito na kabalyo. Naserbi darito Hacienda. Uwan, Senyor. Masikaso amin dagita bayat ikawan yaw. Muchas gracias, Benito. Pacheck na napudno ka na talaga na agserbi dito Hacienda, Gabriel. Ay, awan ka asping ti kinapudnok a tao yo, Senyor. Ket gapoy tinaita. Karaman ti esposan ni siyak na bantayam. Ni Senyorita Lolita, Senyor? Si. Apay. Ada ka di pa'y sabali na esposan ni siyak? Kwa... Uni ka esposa mi ni Lolita, Benito. Iso na bantayan mo't ni Sika. Nadasabali na lalaki na kasarita ni Iso, amwam no asino. Katibagam to kanya kinton sumangpitak. Uwan, Senyor. Argado. Awan to ti di mo maamuan anapasamak dito'y Hacienda Gabriel inton sumangpit kayo. Bueno, isaganam ni Stalyon.
Mapantay de away. Ibilin kon ti panang itulod dagiti kasamak na mannalon iti abang dagiti taltalonen da. Uwan, senyor. Isagana mo nestal yon. Isuot ko latay butas ko. Inton umay alawas ti panagbiyahe ni Senyor Esteban. Isuan nawaya pa'y laeng ti gundaway na amang paisimpa kadagiti irik nga abang dagiti mannalon kadagiti taltalunen da. Mapnumanen dagiti kamareng. Vamos, Benito! Sakayan merken ni Brutos kat sumaruno kayo na dagos. Oh. Senyor! Ano tagturong ditoy? Nagaduna tao tagturong ditoy. Asino da, Benito? Mailasin ko jay at daiti una. Nila kay kalob, senyor. Grupo dagiti mannalon dagiti agturong ditoy. Saan magayam na masapol na papantadanunan ni Dan, Benito? Isula na mismo di May. Hanggang dakasamot ti gagara da, senyor. Nakaibarikas damat amin iti bulan. Aniya. Tanyat kaya danay baga. Ha! Sige, Benito. Sabaten ni si kadagi talaborso. Di mo pastrekan ni daiti ruangan na lando. Anya ti mapasamak, iti daytapan na kisango ti grupo dagiti agtaltalon kini Esteban Gabriel. Gagayem, di uliway na dinggen ti tuloy ti kabarbaro ano bela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Novela ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPDC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. El Uro con Sangre! El Uro con Sangre! Kinapalabas. Nagpaudi nila kay Josep, gapo talaglagipan na no sa dino a lugar, day di nakaikalyan ti balitok, anay matangan na anay kali, adun atawan tinapalabas. Dinsag iti kabalyo, ket immasideg iti ayan ti ponti may sa asaleng, ngem anyan apan nakailawan na, tanatin nag iti nauneg nga abot. Nagsubli ni Luciano, idi saan na makita nila kay Josep asumar sa runo. Ket dita, insalakan na tilakay iti nakatnagan na. Iti panaglabas dagiti aldaw. Ininot ti panagkapsot ni Lolita, gapu iti panaginaw na. Nagdanag met David Rita ken Benito. Tamkanda nga mga ano dinto akwen ni Don Esteban, nga iso ti ama ti sikog ni Lolita. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Bartakam ti agpataray, Benito. Saanan nga agsaw ni Senyorita Lolita? Ay, Diyos ko. Nakaparpardasan ti taray to Jeep. Ang mga madisgrasya tayo pa, ino tarantaan da. Senyorita Lolita, pakirdam ti riknam. Birumbang nga adadakas na mapasamakan ka. Agsaw ka! Nadelikado nga aginaw. Anyapay ti ko na di doktor, manang Pedrita. Nagado ti imbaga na. Yung jakon malagip ti daduma. Kaasimat ni senyorita. Basta ti malagip ko, agkurang kano ti calcium iti bagina. Wan, calcium di ko na ti doktor. Iso nga ado ti inreseta da nga agas. Sapay ko na ni Senyor Alfonso adandanin sumangpet ni Don Esteban. Kasta? Nakaamon na? Basta ti amuna, ket dandanin sumangpet ni Don Esteban.
Nasingad agayam ni Don Esteban ni Senyor Alfonso. Wan, amok ni Don Alfonso. Manang Pedrita, talaga kadi asaan nga amo ni Don Esteban ang masikog ni Senyorita Lolita iti pimanaw? Ha? Anyamot din. Di naklang arudan sinumbatan o silapan nakpay. Edita, di la mabalin. Saan atila sarsarita dito'y? Kababain no adda makangag amakam mo kada Senyor Esteban kad Senyorita Lolita. Dispensara manang Pedrita. Saan asyak ti mapasakitan? Ngam irikrik na akda Senyor kan Senyorita Lolita. Dispensaran nak manang Pedrita. Saan akon nga agsao? Nasaysaya at pay. Adain sangpet ko nga arus kaldo, Senyorita Lolita. Nasaya at kano daytoy ang kanum ko na ti doktor. Agyamanak. Sige, idisom dita. Saan ko nga idiso? Gaputa subwan ka. Kanumon ta napudot pa'y, Senyorita. Saan ton anaimas no nalamiis? Edita. Ay, sus. Agsangit pa'y. Mabait lang, Senyorita. Tulungan ka abumangon. Kalpasan na, subwan ka. Saanan? Kabailak ti bumangon. Kandi na kun subuan. Pakabailak matimangan asisyak. Ala ka din. O alan, Senyorita. Kumpet ka kanyak. Sige matlaangan. Aday ta. Ikabil ko tipungan itilikodam. Taagsanggir ka. Agyamanak, Edita. Diyak mabaybayadan da ito nga aramidam kanyak. Ni Senyorita, mat. Ita, masapol amangan kan. Sige. Siya kon ti makaamo, Edita. Kabailakon. Kumusta ni Senyorita? Napilit ko matla ang anangan. Inibos na diyan sangpet ko nga arus kaldo. Nasayaan. Maasyanak kin ni Senyorita. Kuman, adda dito ni Senyor Esteban tapno andi ngayon na. Ay, Apay nga agsinaay ka kumita kanya. awan. Mala, agsubli kay tayan na. Yanos mo pa'y labantayan. Aging kay te agsubli ni Pedrita. Napanan na ka di. Napan na imbaga kini Dunya Agusta, tikadda ni Senyorita dito'y dispensary. Kasta gayam. Isumat la ajak nakita manipod itay. Pasensya ka na, Edita. May ramraman ka na may isturbo. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti tumulong. Siya kung tiagyaman kan ka, Edita. Naimbag ka unay. Ni kanon Senyor Agusta ti mangbantay ka ni Senyorita. Kasta ti ko na kanyak. Iso mabalintan ti agsubli jay Villa. Ado ti trabaho ijay bilito. Husto ni Senyor Agusta. Agsublitan ijay. Taison ti mangbantay iti anak na. Ay na, nakaananos ni Senyora Agusta. Iso kanon ti makaammo iti amin. Iso nga agawid kamin kini Pedrita. Oray sika. Agsubli kami ito ni Jay Bambantaya mapagtagilakwan. Amang anuik, katendakan ti amom no kanayon ka amang rikap. Bali siya kung ti amo iti bagbagik ijay. Kastaya. Nakaurno nga. Iso akinid daw ko iti mangiman manihar iti taberna nga abanga kun ti paglakwan iti vino. Ay, imbagman? Dagaya mo negosyo. Basit laday jay manong binito. Apag isulaan mat apamataudak iti pagbiag ko. Sige. Makilugan kan iti jeep. Tay dagasda kan iti pwestong.
Si Katina paliw ko akanak man kadagiti amin akapatadam diti purok Luciano. Anya ka diti bagbagayo na pong? Hila kaya kun. Panmat anak mi kani apong yo bakit? Iso nga awan nga rod mairekomendak to kani Senyor Esteban asumukat kanyak enton awana kun. Ha? Iso si Katina kitak mabalin ko nga irekomenda akadwak. Mangkita iti pagimbagan dagiti manalon. Apong, amangan no saan dagto adenggan dagiti kapada tayo makitaltalon. Taasino ak kumangay, sumukat kada kayo? Ay, siyak ti mangisurlokin ka kadagiti rumbang aramidem. Yamamu kanto kani Senyor Esteban, apaman sumangpet. Apong? May kari ka mangimaton kadagiti manalon Luciano. Ay, agtalaka ka diti kabalam. Ikarigatak nga rod niya ramitin dagiti bagayo, apong? Kasta di mo pagkadakadan dagiti ijayakin ka ta si kati maikar... Apong, ano tayo jay? Dagiti tulisan. Si Malog dagiti tulisan? Dakasan. Awan nga tanti makanda iti paglemlemengan da. Iso asin Malog dan agdiskital dito'y patad. Nukasta! Dito'y purok tayo tayo nagdiskitaran dagiti si Malog bandido. Wala pong. Napukaw dagiti tarakan mi akalding. Ay sus! Timot baboy ti karuba mi tinatakaw. Utang lang mo! Kasano ito yan kakabsat! Anya ti may sinasin yung alamidin tayo tapno malapdan dagiti bandido. Apong, hey! i-report tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Oray siya kung timapanagay pueblo. Ay, gusto timbagam, Luciano. I-report tayo kadagiti pan nakabagiti lintag dati napasamak dito asyenda. Sayang, tadi pa'y mat nakasangpat ni Don Esteban. Isukumati kaunan at mangibagaan tayo tinapasamak. Pa iso timakamo ang mangidaanon iji pueblo. May awan pa'y. Makamuta yun. Ay, delikado. Ang mga no dito'y Villa Gabriel ti umaysarkan dagiti bandido. Huwag nga rod Benito. Iso arumbeng lang nga adalat ta tao dito'y no itirabi Ay, uray man adda tao dito'y no dagiti bandido ti rumaot. At daya gaway tayo iti armasda. Armado da iti paltog. Ay nakabutbutang. Nasiglatak matkit di apo maltog. Ang, iskupita la jay ikarkarit ko. Uray iskupita Tako na mat anabilag jibalan na. Makapatay mat iti tao. No agsasao ka, kasla nalakati pumatay iti tao. Agrubat kakit din. Tain kakita ni senyorita iti dispensary. Amangan no palubusan dan nga agawid. Katsika, anya mo ti obraam ita. Mapanak iti away. Inak siguradwain, no anya talaga dagiti tinakaw dagiti bandido, iti rabi Mabalin kon ti agawid man ang Pedrita. Urayak lang agsubli ni mamang anapan naggatang iti agas. Nasaya at no makaawid kan. Ngam amang ano makapadakas kan ka ti mabalin ang mapasamak iti Villa. Anya ang mapasamak? Amang ano mapanunot dagiti bandido ti umay rumaot iti Villa. Siyempre, ti amuda kat ado ti mabalinda at takawin ijay. Anya? Imbagla ko maano adda ni senyor. Tila pagdandanagam manang. Nabakudan ti aglawlaw ti Villa. Sana basta makastrak dagiti bandido. Wan matkit di Ay, irubat ko nga rodan dagiti gargaret mo. Guston to na agsubli ni mamang mo. Amok ka ta makaawawid kan. Wan manang, talaga akayat kon ti agawid. Nakaginawa ak kadagiti bitamina atong tumarek. Mariknak anapigsa akon. Agsubsublimot ten ti sigud akababagig. Numuklok magakon. Sa anak mo ten anabasag.
Mapanak iti ayan dagiti orkidya. Kailiw kun asay upan dagiti sabong da. Adda ti mang binhito ijay. Senyorita, nagpipintasan dagiti orkidya. Wen nga rod, mang binito, agyaman di mo binaybay ang idaan na ang rag. Binigat ama si Buganda. Ay na, agaya mo tibanglo dagito'y atap nga orkidya. Nagpipintas da. Wen nga rod, kasla na igagara ti panagsasarunuda iti atidog nga ungkay. Naragregan dagiti bulong dagiti ungkay, kat simukat dagita asabong. Sikatin ang isang pet idi kadagito'y mang binito. Kasano na alam dagitoy? Ti ammok kat iti sanga dagiti nalayog akayo iti kabakiran ti pagtubtubuan dagitoy atap nga orkidya. Pinauli ka dagiti babarito analay nga umuli iti kayo. Sana sakti imuli, senyorita? Kasta? Ala, sana balen. Basta sikatin ang isang pet. Iso nga agyaman ak unay kan ka, mang binito. Madlawan ti tiyan na lakay. Wen, saanen ang mailibakin ni senyor ti kasasaad na? Kasano no kalat sumangpot ni senyor? Anya ko mati problema ta iti dayta Pedrita. Kasano no madlaw na adagos ti itsura ni senyorita? Kat kabilan na. Di mo ko na buyaan talatan ti aramiden na. Ta, anya ko mati aramiden ta? Asino ta kuma mga nawakin ni senyor Esteban no bilang? Ay, Diyos ama na nga si. Siyak ti madanakan. Ay, urean niya pa iti aramiden ni senyor. Awan ti karbangan ta makibiyang. Tagabo talaeng Pedrita. Asino tiyahin kotse tinagsardang iti sangot ti kasa. Amigo Alfonso! Siyak na ito'y! Amigo! Kung nagtumat na masorpresa ni Sika! Sino ti mangipagarop na Sika tinakakotse? Kotse ni Sika da ito'y, amigo. Siyempre, amigo! Kotse nuevo, amigo. Siyempre! Talaga naasinsado ni Sika, amigo. Umay ni Sika dito'y kasa. No, amigo. Saanen na sumreg ni siya kiti kasa ni Sika. Umaykit din ni Sika. Takaduwa ni siya na Sika na agpasyenda. Sorpresaan ni siya, mi esposa. Kaya't muna sa wen, amigo. Saan pa'y na nakadaanon ni Sika? Ijasinda? Saan pa'y, amigo? Kasang-isang petlaunay ni siya. Isorpresa ni siya da ito'y na kotse, iti esposa ni siya. Para kinilulita da ito'y, amigo. Amigo. Vamos, amigo! Dispensa, amigo. Nasaysayan puwet lang no solo ni Sika na sumungad iti Villa Gabriel. Saan mo na kaya ti sumurot kanyak, amigo? Para itispusa ni Sika ti sorpresa. Iso nakasayaatan no solo ni Sika namang sorpresa. Saan kit din, amigo Esteban. Anya ti mapasamak iti kalat nga isasangpet ni Don Esteban. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligen. Isagsagot kada kayo
Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. El Ulo kun Sangre